Club Junta, building better Africa. Uthenga waulere ochokera kwa ine ngati purezidenti wa anthu osauka woyamba muno Malawi, kupita kwa Purezidenti Chakwera, nduna zake zonse, ma advisors, komanso chipani cha MCP ndi ena onse amene amadana ndi chilungamo, amene samafuna kuuzidwa zoona, amene amakwiya akauzidwa chilungamo. Ndipo ndikungofuna kuyima pa chilungamo, ndipo ndizayima pa chilungamo mosaopa. Munthu wina aliyense amene amaziwa kuvina amachoka m'bwalo rekodi isanathe. Lero ndafuna ndikutengereni aChakwera kuja kumatchedwa ku Botswana, kumene purezidenti wa chipani cholamula waphwasamuka ali ndi china chilichonse choyenerera. Nthawi ikakwana yakwana, ndipo palibe amene angayibweze. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti wina aliyense asanadwale amaona ma signs. Kwina kulikonse munthu akamadwala, asanafike pakuti wagona pamphasa olo pa bedi, amaona ma signs. Izi zikuchitika m'Malawi munozi ndi ma signs akutha kwanu, ma signs woonesa kuti Amalawi sakukufunani, ma signs woonesa kuti zinthu zakuvutani. Ndipo zili ndi inu kuti muatenge ma signs amene ali muno m'Malawi, ngati akuvuta kwa mafuta, fetereza amene wavuta kwambiri, komanso nkhani za corruption ndi zina ndi zina zimene zikuchitika muno m'Malawi, as a danger warning sign. Ndipo bwana, ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti mwina nkutheka kuti muli ndi alangizi anu amene amakulangizani, muli ndi ma ministers anu, komanso muli ndi akubanja anu amene mwina samakuwuzani chilungamo. Koma ine ndikufuna ndikuwuzeni bwana chilungamo. Chilungamo chake ndi ichichi: ku Malawi kuno ngati kuli president amene ndi worst president, ndiye ndi inuyo. Ndipo abwana, ndikuwuzeni, mukamayenda maulendo anu osiyanasiyana, anthu akukunyozani kwambiri. Ndipo ndikuthokozeni inuyo abwana, ngati ngatidi khala ndi inu munapanga nokha chiganizo, khala ena anakuwuzani, koma ulendo wanu umene munawukhansula masiku apitawo wa ku Blantyre, munachita bwino kwambiri, chifukwa zikuoneka kuti kumeneko anthu anakonzeka kuti akakunyozeni monga mmene mwanyozeredwera kuja kuSalima. Tikunenatu kuSalimaso kumene tikuli ngati ndi territory yanu, kwa Uladi Musa kuja, kungozi kuja, Ngozi Trading Center. Mutapita kumene kuja kuti mukalankhule, bwana, munanyozedwa kwambiri. Komanso mutapita kuSalima kuti mukapange msonkhano, mutasiriza msonkhano uja, munazera mkatikati mwa Salima ndikukatulukira pa turn-off yopita ku chipatala. Zimene zijazo kwa inuyo muzifunse mafunso kuti ndi chifukwa chani security detail yanu inakutengani kukuyendesani kumene kuja. Ndi chizindikiro chonena kuti zinthu zanu sizikuyenda, zinthu zanu sizili bwino. Koma inu muli kakakakakaka, timu yanu ili kakakakakaka kupanga mafilimu okuti mubere zisankho, mukhalenso pa mpando. Nafuna ndikuziwiseni bwana kunena kuti Amalawi alero si Amalawi azulo. Muzione izizi zakalemberazi, ngati anthu ayamba manong'onong'o, anthu ayamba kumagwidwa lero, anthu ayamba kumamenyedwa a timu yanu lero, tunkhani yongolembesa chabe, kuli bwanji siku la votiro? Ndikutha kuona Malawi akuyaka moto na mukapanga mistake yonena kuti mufuna mubere. Muno m'Malawi munomu anthu anasukusula koopsa, ndipo zamanthaso alibe. Abwana, iniyo mukanakhala wanzeru kapena mukanakhala ngati ineyo, ine ndikanangochita resign to pave way kuti anthu ena andilandire mavutowa. Komanso ndikanakhala kuti ine nali inuyo, ndikanachita resign ndi cholinga kuti ndisunge dignity yanga, Amalawi azandipasebe ulemu, chifukwa pamene zafika zinthu pa zafika povuta kwambiri. Ngati ena amakunamizani kuti bwana, inuyo mukuyendesa bwino ziko, amangofuna kuti mwina muziyapasa maudindo komanso kuti aziba ndalama. Ziko limene atsogoleri ake ndi okuba, ma signs yake ndi amene wawa. Ziko limene anthu ake sakuyendesa bwino ziko, amapanga zinthu zokakamira pa mpando. Lero mukanamulangiza uyu mzimayi wa Electoral Commission kunena kuti asamalitenge ziko lino ngati ndi la amayi wake. Mukanamulangiza kunena kuti chisankho ichichi ndi cha Malawi, si cha MCP. Chisankho ichi ndi cha zipani zonse, ndipo anayenera kuti achite create a conducive environment. Izi akumanena kunena kuti aye, sitingapange zina, sitingayimise machini chifukwa cha security issues, akupanga zimenezo chifukwa cha chibwana. Mwina sakuaziwa Amalawi, kapena munthu akakwiya, munthutu akakwiya samaopa mfuti. Munthu akakwiya amakhala kuti iyeyo basi wafa wafa, kumangokhala kuti ndipange chimene chocho, ndithane nacho. So ndinangofuna ndikupaseni malangizo kunena kuti dziko la Malawi anthu sakukufunani. Muone zigawo zonse mukamayenda, anthu angokutukwanani. Koma inunso mwina ngati simukumva, mukaafunsa anthu anu amakuwuzani kuti bwana, anthu akukuyimbirani m'manja. Bwana, anthu sakukuyimbirani m'manja, anthu sakukondwera nanu. Mwalephera ndipo ndinu the worst president ever ever in Malawi. Ndafuna izizi muziwe. Ndipo uthenga wanga wachiwiri ukupita kwa inu opposition parties. Munayenera kuti pakali panopa mupange chisankho whether you want to participate in these elections or not. Ngati simupanga chisankho by today, muziwe kuti inuyo you are finished. Kuli mafilimu wopsa, ndipo ngati inuyo simupanga ma demo, ngati simugwirizana, muziwe kuti mwathera pompo. Izi zopanga ma press conferences zomati wina aononge khandi 80 miliyoni, wina 80 miliyoni, muyitane atolankhani, anthu ake si awa. Anthu awa akufunika kuwapitira pa nsewu, mumemeze Amalawi. Kodi inu a Aford mutatulusa anthu anu, a UDF mutatulusa anthu anu, a DPP mutatulusa anthu anu, a PP mutatulusa anthu anu, a UTM mutatulusa anthu anu, zizayenda bwanji? Kaye kaye ku UTM kumukuyenera musamale kopsa, musamale ku UTM. UTM mukuyenera musamale. Ndikutha kuona chipani chanu kuli mavuto opsa mukangopita ku convention. Ngati simukapanga zimene akufuna enawo, muziwe kuti inunso mwathera pompo. Choncho kuti muthane ndi zimene zizi, inu a opposition, mukangolola kunena kuti mufuna muyambe phase 2, mwalolere kuti phase 2 ya zisankho iyambe, muziwe kuti you are finished. Awa ni malangizo anga, ndikungokupasani malangizo aulere chifukwa zachita kuonekeratu kuti chisankho chimene chichi ndi rubber stamp chabe. Iwowo akonza kale machini amene akunenedwa aja kuti tinapanga tinapeza munthu amene, anthu amene wawa kuti atiyendesere zisankho, akunama. Inali kampani yomweyo, anangolemba makalata ngati ni makampani osiyanasiyana. Ili kampani yomweyo ndikuzikocha okha, ndikukochana ndi a MCP ndi a Malawi Electoral Commission kunena kuti atiyeni inanu munyanyale, ikhale ngati basi mwa asalapo ndi amozi. Ndi filimu kutereko. Mmachini mmene mumwalowa kale 2 miliyoni, 2 miliyoni votes. Ife povota tizayambira pamwamba pa 2 miliyoni po. Izizi ndikufuna mudziwe, ku Area 43 uko, ku tally center kwawo, zanaso kwafika makompyuta ena, makatoni 6 muli makompyuta awiri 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 awiri, kutero kuamangirira zulo ndi cholinga kuti abere zisankho. Izizi ndikufuna mudziwe, musegule maso anu inu a opposition, musazatinyase pamawa mukamazatuluka mamina. Izi ndikungokuwuzani kunena kuti anzathu awa akonzeka. Pano pa ma ministers wonse anatuluka weekend kupita kogula za nzika. Ma ministers onse anatuluka kupanda manyazi. Enawo osauka anzanga ndi ine, koma kumapezeka ndi mamiliyoni ogulira cha chovotera. Ndipo Amalawi ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri, makamaka azimayi. Mukulolera ndithu kumagulisa voti yanu ndi 5000. Mukulolera ndithu kugulisa cha nzika chanu ndi chifukwa cha mpunga. Kundilande kwa anthu ozindikira, anthu kumathamangira kumakata ati kukalembesa ati mpunga kuti alandire. M'mizi mutu mwabwera anthu osiyanasiyana, ena akupereka mafoni, mafoni, komanso ati azikupasa 900,000 pa mwezi. Kodi zonsezi zidali kuti nthawi yonseyi? Adapita kuzomba kwa Electoral Commission, anakakumana ndi mafumu 55 kumene kwa aliyense pa anthu 55, aliyense atenga nambala yake kuti ati ndalama atumizire mu foni. Kuli ma tactics opsa kwambiri. Ngati simusamala, zisankho izizi si zisankho, iyi ndi ceremonial. Akungofuna aonese ngati apanga zisankho, koma ali mafilimu. Ndafuna ndikuchenjezeni kwambiri, ngati inu a opposition, wiki inoyo muti mulolere manyaka ndikuwalola anthu amene wawa kuti ayambe phase 2, phase 1 musanasirizane, muziwe kuti mukhumudwisa Amalawi kwambiri. Ndipo ifenso amabungwe sitilola, tilowa pansewu, makamaka mzimayi uyuyu achoke. Mzimayi uyu ngati sachoka, uyuso waku NRB ngati sachoka, zisankho izi siziyenda bwino muno Malawi. Muyenda mwazi, anthu ndi okwiya kwambiri. Ndipo akanakhala ena anthu anzeru, ma mukanachita resign. Koma unfortunately kuno ku Malawi anthu samachita resign. Olo atayenda maliseche ndikuzumidwa, sangachite resign, chifukwa kusachita resign ko akuteteza kuba kwawo. Chifukwa ngati kuli anthu amene aba m'Malawi muno, maboma onse, ndiye ndi amene wa MCP. Kundiye kuli kumangidwa maloji, ndiye kuli kumangidwa mahotelo, ena azisegulidwa, angolembapo zikwangwani kunena kuti "opening soon". Komatu akuluakulu otiuza alipo, koma MCP ndi anthu opsa kwambiri, ndipo akonzeka kupanga china chilichonse kuti alowenso mboma. Koma Amalawi sakukufunani. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.